Hot 16 Challenge 2 odpowiada na nominację Kafara. Całe podziemie. Ej, sprawdzaj. Ola Majka i lec z tematy wija się w raperów, tu jeden po drugi nie pomaga was koło miękkości, a słaby raperówka na chuja do buzi. Otwarłem kanał, poszedł bajs, skurwysyny. Mam ze sobą wędkę, ale brak na scenie grubej ryby. Odcinam twoją głowę, a że jestem tu kocurem, to zajadam się ze smakiem, takie blondy to ja lubię. Wirus wirusem, dobrze, że nie jestem zombie, bo masz pusto w głowie, także echo nie ma się od czego odbić. Patrzę w dół i szukam twojego stylu, jak masz kłamać, lepiej nie otwieraj japy, skurwysyno, bo głupoty nie zasłoni nawet najdroższy Versace. Takich raperów to zjadam nawet zanim pisać zacznę. Zapada zmroga, ja na wojnę już gotowy. Jednoosobowa armia, która nie wychodzi z formy. 16 wersów bite, mordo zapamiętaj. Jestem Lisek PTKWO, rap mnie wciąż napędza. Z tego miejsca chciałbym nominować Y. Weź się mordeczko do roboty. Druga nominacja Żelo PTKWO. I ostatnia nominacja trafia do mojego koleżki Tajfuna. Pokaż Małola, co potrafisz, yo.